Prezidente konvoka Konsellu Superiór de Defeza i Seguransa atu haree ba problema seguransa iha rai-laran, no mós haree asuntu seluk ne'ebé ami seidauk fó ba imi atu hatene. Prezidente agradese tebes ba sosiedade tanba klima pás, dame no domin ne'ebé akontese. Buat ruma ne'e iha Loabes ne'e ida la foti hanesan obstákulu boot tanba la'o malu. Ne'e duni, Prezidente mós hakarak hato'o katak ambiente hanesan ne'e iha Natál nia laran to'o fim do ano, ita hotu hamutuk kontente hodi haree ba saida mak ita hotu halo ona iha 2025, hodi nune'e bele presiza korrije, tenke korrije, presiza halo buat foun, tenke halo buat foun, atu lori nafatin rai ne'e ba dalan loos. Mak ne'e de'it, boas festas do Natal e um feliz Ano Novo ba imi.